Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau berbagi cara menyadap batang lengkuas, dan airnya katanya bermanfaat sebagai obat batuk. Kebetulan aku lagi batuk, jadi aku praktekin cara menyadap batang lengkuas. Aku ambil 2 batang lengkuas, lalu aku miringkan ke bawah, diikat dengan tali, masukkan plastik untuk menutupi ujung batang lengkuas seperti ini, lalu ikat dengan karet, pakai tali, dan di bawahnya digantungin batu. Dan ingat, batang lengkuasnya tidak boleh patah. Aku buka plastiknya karena sudah ada airnya. Aku menyadap batang lengkuas ini dimulai dari jam 5 sore dan aku buka di pagi hari jam 7 pagi. Ini airnya sangat jernih, bening, dan bersih. Mengikatnya, karetnya harus kencang. Lalu aku masukkan ke dalam gelas seperti ini. Langsung aku minum ya. Kebetulan aku lagi batuk. Ini aku dapatkan sekitar 10 ml. Semoga bermanfaat teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.